Make una pray for Paul Okoye as e face health challenge for Sierra Leone, and also Burna Boy give im grandmama hand back. My correct correct people dem, no be small thing o, superstar musician wey dem dey call am say Burna Boy. E don show im grandmama love o. E say, "Yes o, Baba God don bless me with generational wealth o. No be only my mama go dey show love, I gats show my grandmama love too." So im don buy im grandmama bag o. Designer bag of $6,000, Louis Vuitton. Na im the mama come dey sing one of im song o. Alright, make una watch the video. Yìí o. Bọ́nà bọ́sẹ̀ afẹ́ bẹ́ẹ̀ mi kí wá yá máa lọ sí ilẹ̀ fún Bọ́nà òdògùn Yorùbá ilẹ̀ fún Bọ́nà. Some people say the grandmama no need the Louis Vuitton bag, say she for prefer money. Na una wan tell person wetin go buy for im mama. Una know the mama pass Burna himself. Maybe you know say as the woman dey dance, she's happy. Setele music comot for mouth. Odogwu, you bad. Yes, so Burna Boy, when you work hard, you spend hard. No be small thing o. Na so they go just dey jump for stage, dey work like say tomorrow and next tomorrow no dey. Yes, so talking about jumping for stage yo, na im Peter and Paul dey go Sierra Leone, dey go jump setele leggy come break. Ah, no be small thing o. Peter and Paul, una no know say age no dey una side again? Age no dey una side o, as age no dey respect anybody. Age no go look say, ah, you be musician, eh o. No, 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 no. Once that time don reach, e don reach. Alright, so my correct correct people dem, na just today o, na im video come dey trend wey Rude Boy, you know, post for im story, how im fall for ground, you know, dem dey shook am injection, dem dey wan pour am water sef. Ah ah, ah ah. No be small thing o, my correct correct people dem. E don wound o, e don wound. Ah, just as they just dey dance, dey dance here, baby, dance here, dance here, dance here. Now e don go wound. But what does this have to do with the concrete ruins on the hill in miles from Europe? My correct correct people dem, una know say Peter and Paul, they don come back again. As at last year 2021, na im they come back again yo. So as they come back, they wan bring the old vibes. Yes, so una know na say anybody wey know Peter and Paul, they know them for their dancing. And no be small dance, so all this choreography, ah, no be small thing o, my correct correct people dem. But yes, so all the years wey dem for carry dey dance, dey dance, dey dance, dey sing music, na im dem use am dey quarrel. Now when they come back together, wey they wan catch up, dance no gree dem dance again. Alright, so my correct correct people dem, make una watch this video, see the kind hectic practice wey Rude Boy dey practice. Hi guys, how you all doing? As you can see, we've started our rehearsals, but unfortunately Peter is not here because Peter is not feeling good. So I cannot guarantee you guys for the show on the 18th, this Saturday. So we shifted P Square concert till the 25th on Christmas Day, December. Okay, 25th is now P Square's concert, not on the 18th, this Saturday. No, on the 25th, Christmas Day. Okay, love you guys, and Peter, get well soon. We need you here. We love you. Be strong, bro. I need my brother. He dey strong. I need him energy. I need him here. Love you. My correct correct people dem, no be small thing yo. They dey try well well. You know, they give us the old vibes. Omo, see this P Square, their signature dance. They still do am again o. Ah, for last year December, no be small thing o. This dance here lingo, dance here lingo, come go down, come up. Ah ah. Omo, no be small thing o, my correct correct people dem. So na the dance o, na im dey go Sierra Leone o. They say at all at all, no get really bad pass o. We go give our fans wetin they pay for. Yes o, we no go allow them make they put their face down. Say, ah, P Square don change o. We go give them the originality of P Square and even extra. My correct correct people, na im dem come go dey perform as usual o. Na so people dey jolly, dey hail dem, dey hail dem. Na im dem come dey give dem some P Square vibes. Before you know, man down, rum pom pom pom, rum pom pom pom, man down. All right, so my correct correct people dem, so this is P Square, yeah, Peter and Paul. You know, una know say na all these private jets dey reign for dem celebrities dem. Now dem talk say na wow, dem dey gain am so to go show, dem go hire private jet first. Wow, wow, wow. Well, I know say some people go make am, but P Square, una just dey come back. Na so their kpalakpala still dey. Wow, that's so nice. To be celeb is a breezy. E no dey easy o, my correct correct people dem. When you hire private jets like this, you know, go do show, come back. How much go come remain now? It is well. All right, so my correct correct people dem, if Bobrisky don enter private jet, then na im be say private jet don be my mind for Nigeria. Yes, so no be small thing. I say na private jet dey reign for celebrities now. Naija country people, everybody just wan force himself to do one thing, one thing. Ah ah, no be small thing. But some people dem no believe o, say na private jet na im Bobrisky enter. Everybody dey enter private jet. Bobrisky come enter. Everybody say na lie. If you finish your photo shoot o, abeg come down. I don do that video, so I no fit begin dey read those things here because I bin don do that video before. All right, so my correct correct people dem, even as Rude Boy bin fall like that, wey im fans dem come dey worried, no need for una to worry o. Yes, so im don come back, dem don stitch the place. Im ma write say back safely. Oh, thank God o for Paul. I'm super excited for you. Then e get wetin come post for im story wey make me come dey worry. E say, "What a gwans?" E say, "How I see girls who don't have money, which?" E dey complain of girls wey dem no get the money. Wetin you wan make dem do now, Paul? Shebi you get wife, you dey run kitikiti, dey run katakata, dey follow side chick. Now side chick don dey ask you for money, you don come, come dey talk say you dey see girls wey dem no get money like winch. Abi you wan make dem dey give you their puna for free? Ah, see Paul wife yo. Beautiful queen. No be small thing o. Oh, dem say the cow does not know the use of his tail o. Ehen, now your wife don go. Now every day you go dey hammer for outside. Now na you don dey call girls winch o. But when your wife dey inside house, na she be winch. Those ones outside, dem be angel. Now when your wife don find her way, go United States of America, go dey enjoy like person wey never even drop one. Ah, but this man, eh? Your wife na very, very beautiful woman. You get eye sha. All right, so my correct correct people dem, the wife now dey give motivational quote. Make una listen. If anything wey get motivation for this world, na breakfast. Once you don get breakfast like this, or you don get the money, na so you go just dey give quote anyhow. You better watch out for those people that bounce back from anything that was meant to destroy them. Those are God's people and they are not to be messed with. So na the audio wey dey play for the video be that. I no wan allow make e play because I no know whether the audio get copyright. All right, so for you wey dey argue say no be wetin play be that, abeg if you just go her page, go play this particular video here, say na exactly wetin dey talk. Na it interpretation for una so. All right, so my correct correct people dem, no be small thing o. Abeg o, make Peter and Paul dey take am easy o for this dance o, because old age don come true true. All right, so mo see wetin country people dem talk o. All right, so the first person here say, "Pele Paul, make una no dey jump up and down again. Old age don dey come." Then the second person say, "Infant, why una wan pour am water? Na Kiss Daniel." Then the third say, "I think this post or video is making the injury looking worse than it may appear. I even think say person kpai as dem use that kind sticker." All right, so the first person here say he wan do zazu, forgetting dey no be same energy. All right, the second says speedy recovery, I pray him. The third say old age. The fourth say he should stop jump jump, please. Dance o, no dance o, una be legend. God don already butter una bread. Make una stop to dey over stress una sef. Up till now, una gbedu still dey burst brain because una music get ageless vibe. Alright, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.